Era an empty. It was an empty. Sure. Double shot! And here they go, hot! The match! Got the match! Throw out the connection! Oh,
Næsta lag er á flötu sem heitir Lífið er refsing, þetta er Sorp.
förum við eftir. Næst nýtt. Það heitir Ég byggði mýms í eðumörkinni. Tíminn til að skemmta sér, munum við skemmta okkur vel.